Sih, nyamaè Nur Halimah. Soro tanya'na Madu ini Mas Nur Halimah. Ayo, Enan Wastini, Sunahwi, Asma, Madwi, Nur Halimah. Mamana Wulan. Saudara Anton. Ya. Wor. Ya, lo. Sapa polè? Sapa polè? Bân Anton. Wor. Sapa? Wor Anton. La ambu. Hah? Belum. Apana ta' osa korban di budina? Dua tello' arè kennèng, cokop. Ollèna korban ta' mennang. Cokop, ya. Di budina ca'na soro dubel. Bah. Ollèna bâri'. Bah. Jhâ' patah bâli', Ka'. Sè bâ'na ma' ta' lama'na sakalè jârèya. Anton Uwar. Pas tanya'aghi ka bâgiyânna Putri Negara, mon bâbinè' sè paddhâng apa, Ka'? Pèssè. Iyâ, mola. Lalakè' ta' ollè neggu' pèssè ka porowan. Mon marè kèjhung, ya, bâri' lagu judul Nur Halimah. Si, bâ'na soro nyanyi. Nur Halimah. Si. Iyâ, TikTok bân Madwi bâ'na TikTok. Goyang TikTok bâdâ, ya? Bâdâ. Ah, siap. Bâ'na goyang apa? Ya. Bocor. Tuli. Malem, Ka'. Bânnè kaprana ghi' tèmangan ta' pokol 12. Hah? Duh. Sè ngapa nyèttong ghân sobbhu rukun karèya ta' osa maèn. Jhâlân dâri mara. Nèka sunah wila, èkoca' ayana caca bilâ annan tanto Wastini. Madwi Nur Halimah. Andi' janji pola panèka ayana caca, sènga' jhâ' ghun pèra' cacana. Karè ngombâr dhika dhungana robâna, robâna. Bilâ Madwi wa Nur Halimah, asma mama caca. Bilâ annan nèko Wastini. Andi' janji mola bârântèka. Samson mola bârântèka. Dhika. Andi' janji Madwi, Sunahwi mola bârântèka. Ennan. Ta' ridha mon ta' sampèya ètekkanè ka Asduki Herno. Mu'aris ayana Kunti. Mila Mu'aris ayana Kunti Panji Arang. Sè Mènangka arakon karya. Mon dhika kon odi' janji ayana caca, dupa' mèla bân mola sè tekka ama' sè tekka. Mèla Matwi ayana Ulan, Nur Halimah mamana Ulan. Andi' janji èkaposang. Mon pon selleng kibâ maèlang ayana caca. Iyâ, bâs mèsem malolo ayana caca. Napè dhika sanonto pon ta' èsto? Napè dhika sanonto pon ta' èsto ayana caca? Toman permintaan Mamana Wulan. Mamana Wulan dari Mamana Nabila. Caca. Toman, ro Matwi ngako bhujangan. Toman, ro Annan ghi' apacaran. Toman, andi' binè ghi' nyarè kampongan Sunahwi. Andi' binè raddhin, dhika nyarè kampongan. Toman, ka Annan ngako bhujangan. Rowa Sunahwi ka Matwi padâ apolong. Putri Negara, anèko bâdâ Hartini. Bilâ bâ' Hartini Mama Kunti èkoca' tuan rumah. Nèka bilâ ka Matwi, ka Matwi polong bân Annan. Bâ' Hartini. Sè èkoca' ka Sunahwi, nèko ayana Ulan ka Matwi. Andi' janji patolos èman, coma Putra Negara bân bulâ sè èkaposang ayana. Putra Negara mabâdâ ulang taon bâ' Hartini, mon anèko tantona sè kapèng duwâ'. Taon dâteng ghâruwa sè kapèng tello'. Madâtengnga tantona kaya polè Kang Wardianto. Ulang taon anèka sè kapèng duwâ'. Ca'na ayana Mika anèka ghi' ta' ètemmo. Coma dhika Ka' Sono sè èkaberrâ'. Mon ghi' senneng dhiyân, dhika jhâ' ngandhu' semmo. Mama Nabila. Ho, adâ' saya Kunti Santoso, Ayah Fatin. Sauri, Ayah Ahmad. Arowa bâdâ è adâ'. Mamana Fatin, Jericho. Sè mabâdâ ulang taon è Punta Negara, sapa sè tao? Bilâ Ennan ayana bilâ, ayana Ulan bân ayana Caca. Ayana Olip arowa bâdâ è dâjâ Ka' Muhammad. Sè èkaposang ca'na ayana Mika ta' dhuli tekka. Ca'na bâdâ sono Ka' Sawari sènga' andi'â. Èkakabâyâ anèka Samsul Aya Ila. Matoro' adâ' Putra Negara, pangèstona jhâ' paèlang. Angghep bâgi sè masola tarètanna Ka' Santoso. Matoro' pangèstona jhâ' paèlang nyamana Fatin. Sakalangkong. Sakalangkong dâ' Putra Negara ulang taonna. Kong-langkong dâ' Ka' Santoso pin-pinanna. Ka' Sawari ta' katèngghâlan kalangkong ma' pangèstona. Putra Negara juga Putri Negara. Mamana Wulan, mamana Caca padâ apolong. Mon anèko sanonto padâ bâdâ. Mamana Mina, mamana Wulan, mamana Kuti. Padâ Kong-langkong sè molja tarètan Mu'aris. Napa polè tarètan Anin ta' katèngghâlan Ka' Muhammad? Tarètan Dendi, tantona Mbak Yani. Amsadi ta' katèngghâlan tarètan Ridwan Haji Rais. Saka'dinto sadhâjâ para penonton, ghi' ka'dinto acara seni tayub sè ka'dinto. Bâdâ Nur Halimah, Pak. Tanpa semakin, tantoèpon panjhennengngan tos-ngantos. Maksudnya lagu Nur Halimah, Pak. Judul carèta dari Rukun Karya. Kurang lebbina atas nama Rukun Karya, termasuk pribadi dan pribadi nyo'on sapora. Maka ngèrèng terakhir dari bhâdhân kaulâ, dari Prabu Wijaya. Selamat menyaksikan acara selanjutnya dari Rukun Karya. Yuk, kita bersama menuju sutradara Rukun Karya. Truk.